Uno ha dicho no amen flequi somatosa de Paganini. Y ha enviado un emoji de cara loca. 3 emojis de una berenjena. Un emoji de un aguacate. Un emoji de una cuchara. Un emoji de una cara con estrellas en los ojos. Y un emoji de un extraterrestre. ¿Quieres? Si no llegado a la montaña, vaya putada. Nada. Stand in the place where you live now. Think about direction, wonder why you have it now. Stand in the place where you were now. Hostia, mira, tío, com baixa, tio. Uau, tio. Lo puto bono de U2, tío. ¡Bono! I've got 20 things to do. None of them involving you. I'm going on and on about a new year. I bet you never saw this coming. A strength I've only just possessed. Writing songs with emotions. Molt bé, doncs res, intentarem pujar, nois? Sí, intentem no. Molt bé. Pujarem, pujarem i baixem per aquí. Voleu veure, tio. ¡Vamos! Ya casi, tío. Can you show me how all your feelings are like seashells laying down on the seafloor? And now you dive down, pick one up, weigh the truth in your hands, put it back down again. You just let it be. ¿Qué? ¿Cómo vas? ¡Oh!
¡Alberto Tomba! Vaig a fer la volta de presa, tio. Em sembla que avui la farem. Em fa por obrir-la, per això. Això explotarà, tio. Ara sí, tio. Ara sí. Per americans. No puc fer sortir els tres, em sembla, no? Sí, home. Podria fer l'ascensor un pèl més gran, no? La dutxa amb monades també, o no? Què? Cago en Déu, l'ascensor sí que és una mica petit, sí. El resplendor, nano, és el resplendor. Sí. És contactless. Oh, és contactless, tio. Oh, cama doble. Que se quema eso. Sí, però on va, eh? Oh, tio! No està malament.